Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Атәыла аоппозициатә мчрақәа рықәгылара инамаданы иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәамҭа ҟаиҵеит. Аԥсны Ахада еидикылеит Москва иҟоу Аԥснытәи ахәаахәҭра ахаҭарнакра анапхгара. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа агемодиализ аҟәшазы еиҭа иаахәоуп хәарҭара злоу амыругақәа. Иацы атәыла аоппозициатә мчрақәа рықәгылара инамаданы, иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәамҭа ҟаиҵеит. Уи иажәақәа рыла, ҳажәлар ракзаара ауп иалзыршо урҭ кыр шықәса раахыс изызгәышьуаз, гәҭакы хадас ирымаз, зых иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылара. Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы дырзааҭгылеит 20 шықәса инареиҳаны аԥсуа ҳәынҭқарра зну амҩаҿ ицәырҵуа ауадаҩрақәа, иара иҟоу аихьӡарақәа ртәы. Уажәы ишәыдаагалоит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылара. Слышишь, что ты хотела? Потом пускай заново возьмёт, Заново. Ну, это в эфир не идёт сейчас. Что случилось? Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Атәыла аоппозициатә мчрақәа рықәгылара инамаданы иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәамҭа ҟаиҵеит. Аԥсны Ахада еидикылеит Москва иҟоу Аԥснытәи ахәаахәҭра ахаҭарнакра анапхгара. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа агемодиализ аҟәшазы еиҭа иаахәоуп хәарҭара злоу амыругақәа. Иацы атәыла аоппозициатә мчрақәа рықәгылара инамаданы, иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәамҭа ҟаиҵеит. Уи иажәақәа рыла, ҳажәлар ракзаара ауп иалзыршо урҭ кыр шықәса раахыс изызгәышьуаз, гәҭакы хадас ирымаз, зых иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылара. Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы дырзааҭгылеит 20 шықәса инареиҳаны аԥсуа ҳәынҭқарра зну амҩаҿ ицәырҵуа ауадаҩрақәа, иара иҟоу аихьӡарақәа ртәы. Уажәы ишәыдаагалоит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылара. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, 20 шықәса инареиҳаны аҳәынҭқарра аргылара ҳаҿуп. Иахҳаҳгаз рацәоуп. Ҳаӡәкра иабзоураны ҳаиааит аибашьраҿы. Акагь ҳмыхьит аблокада аан, иҳауит азхаҵара. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны иаланагалеит имаҷымкәан Урыстәылатәи афинанс цхыраара. Уи зныԥшыз шьоук ҟалеит, аха еиҳауп зыԥсҭазаара шыҟаз иаанхаз. Сара сықәгыларақәа рҿы акырџьара исҳәахьеит, урҭ аԥарақәа иашарыла ҳхы иаҳархәароуп ҳәа, ҳекономика аиҭашьақәыргыларахь ирхатәуп ҳәа. Иҳацхраауа, еснагь ҳнапы нарымҵакуа аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Уи иаанагаӡом ацхыраара мап ацәаҳкуеит ҳәа. Уи иацаҳҵароуп ҳара ҳхатәы лшарақәа. Ҳшьамхы еиқәыршәны аӡәы акы анбаҳаиҭо ҳәа ҳазтәаӡом. Ҳаԥхӡашала, ҳџьабаала иҳарҳауа амал иаҳа пату ҳзақәлоит, иаҳа ҳахӡыӡаауа ҳҟалоит. Атәым ҳәынҭқаррақәагьы иаҳа даҽакала ҳагәра рго иалагоит. Абра иазгәасҭар сҭахуп, иара Урыстәылагьы иахьа аҭагылазаашьа шымариам. Уи акәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьаны. Уи ҳаргьы иаҳнымԥшыр залшаӡом. Сынтәатәи ашықәс иаҳнарбеит ҳҳәынҭқарра ишалшо ахныҟәгара. Иҟаҵоуп раԥхьатәи ашьаҿақәа. Акыр шықәса ҳхатәы биуџьет анагӡара ҳақәшәомызт, Урыстәылатәи аԥарақәа ҳрықәгәыӷны. Иаҳамҳәарц залшом, 2009 шықәса раахыс Урыстәылантәи ишҳауоу афинанстә цхыраара ҩ-хырхарҭак рыла. Актәи ахырхарҭахь иаҵанакуеит амчратә, акультуратә, агәыбзиарахьчаратә, аҵарадырратә усбарҭақәа русзуҩцәа ироуа ауалафахәы. Аҩбатәи ахырхарҭа ҳаекономикатә ҿиара иазку аԥарақәа роуп. Ари ашықәс азы, уаанӡа ишазгәасҭахьоу еиԥш, аекономика аиҭашьақәыргыларазын иарбаз ацхыраара ҳмоуит. Уи иахҟьаны ҳбиуџьет анагӡара уадаҩхеит. Аха иҳалҳаршеит жәымзтәи ауалшәахтәқәа 500 миллион мааҭ рыла еиҳаны реизгара, иҳаҩсыз ашықәс аасҭа. Ҳаҿуп иааиԥмырҟьаӡакәа ауалафахәқәа рыҭара, атәанчаҩцәа рԥарақәа рызшәара. Иҳалшеит аусӡбарҭеи апрокуратуреи аусзуҩцәеи руалафахәқәа рышьҭыхра. Гагреи Гәдоуҭеи араионқәа, ақалақь Аҟәа абиуџьет усзуҩцәа руалафахәқәа шьҭыхны рыҭара ҳаҿуп. Егьырҭ араионқәа рҿгьы урҭ аусқәа рыӡбара ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳхатәы ԥарала ҳаҿуп аӡи афымцеи лашара мҩангагақәеи реиҭашьақәыргылара. Иаԥыхуп абжьаратә школқәа рҿы ахәыҷқәа рҭаацәа иршәоз аԥара. Иааиуа ашықәс нахыс закәанла ишьақәыргыланы иаанкылахоит ашәахтәқәа ақыҭанхаҩ иҵанакуа адгьыл азы. Ирхынҳәуп 500 миллион мааҭ рҟынӡа акредит ԥарақәа, уалла акыр шықәса аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ирықәыз. 200 миллион мааҭ иахьа абанк аҟынтәи рыҭара иалагеит. Имаҷу насгьы абжьаратә бизнес арҿиаразы. Ҳҽазаҳшәоит 2016-тәи ашықәс абиуџьет ҩынтә инарзынаԥшуа рыла аизырҳара. Иаҳӡаӡом, иҟаҵоу макьана ирацәам. Иахәҭоуп еиҳаны аусура, аха шықәсык ала ицәгьоуп аусқәа зегьы рынагӡара. Иахьатәи оппозициаҿы зхы еидызкылаз, здунеихәаԥшра еиԥшым, дара рхаҭагьы агәра рымгар ҟаларын, ас еиԥш аидгылара рыҩныҵҟа иҟалоит ҳәа. Аха ус иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа рызҭаз акы ыҟоуп. Уи иахьатәи аиҳабыра сара раԥхьа снаргыланы, ҳазҿу аусқәа рхахьы ирзаагом. Ирҭахым ҳазлагаз аиҭакрақәа. Иџьоушьаша, иахьа Урыстәылеи ҳареи иҳабжьаҳҵо аусурақәа акритика рзыруеит. Уи аамҭазын дара ҵыхәаԥҵәарада Урыстәылаҟа амҩа иқәуп. Уа иахьнеиуа иреилдыркаарц иаҿуп, дара иахьа Аԥсны анапхгараҿы иҟазҭгьы, ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьа шеиӷьхоз ала, ҳажәлар ахҷаҭ ишаладыртәоз. Имариагәышьоуп аӡә ималала аҭхаџьра. Иҟоуп иахьа аиашазы иҳабжьаҳҵо аиқәышаҳаҭрақәа ҳанрылацәажәо, аимак-аиҿак анырхылҿиаауа. Аха уи иаанагомызт ҳҭагылазаашьа цәгьахоит ҳәа. Ианакәызаалак иаадыруазароуп. Узацәажәо уеиликаарц азын, иумазароуп ухаҿыԥшра аазырԥшуа агәаанагарақәа. Урҭ принципиалла рызныҟәара ҳазыхиазароуп. Аха иаҳхаҳмыршҭыроуп Урыстәылагьы ишамоу ахатәы геополитикатә ҳәынҭқарратә интересқәа. Урҭ ҳаргәыҵасыртә еиԥш ҳхы мҩаԥаҳамгароуп. Иахьа иҳамоуп ашанс ду. Урыстәыла адгылара иҳанаҭои ҳара ҳресурсқәеи неилаҵаны, уаҩҵас ҳхы ианаҳзархәа, инаӡоит зқьышықәсала ҳажәлар ззықәԥоз ахықәкы, ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылара. Шәааи, нас, абарҭ аусқәа ҟалартә еиԥш, ҳхы мҩаԥаҳгап. Ҳхатәы интересқәа ҳарҟәаҵны, ҳазхәыцып ҳхәыҷқәа уаҵәтәи ирԥеиԥш. Ҳажәлар ҟәыӷоуп, рдоуҳамч ӷәӷәоуп, агәра згоит зегь шҳалшо. Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа азин зласынаҭо ала, исылшо зегь ҟасҵоит аҭагылазаашьа аҭышәантәаларазы, ажәлар ршәарҭадара ахьчаразы. Иҭабуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа республикатә уаажәларратә еиҿкаара аруаа иахьа аҳәамҭа ҟанаҵеит. Иацы аоппозициатә партиақәа имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы урҭ рлахәыла Нугзар Ашәба, Аԥсны иреиҳау амчрақәа рҟны аус зуа, хатә гәаԥхарала ҳтәылаҿ еибашьуаз рыхьӡи раҳаҭыри рзы агәыҩбара шимаз иҳәеит ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Убри инамадан аруаа инаҵшьны иазгәарҭоит. Ҳара иҳацеибашьуаз ҳҩызцәа, ҳажәлар рзы иуадаҩыз аамҭақәа раан иҳавагылаз, аибашьра адәаҿы зыхьӡ зшьала изырҳаз, раҳаҭыр ларҟәны ахцәажәара аӡәгьы азин иаҳҭом. Ҳиазҵаар ҳҭахуп Нугзар Нури-иԥа, ҳтәылазы зегь реиҳа ихадоу аамҭазы иара дызҿыз ҳәа азгәаҭоуп аруаа иҟарҵаз аҳәамҭаҿы. Аполитикатә хеилак Аинар иара убасгьы аҳәамҭа ҟанаҵеит. Ауаажәларратә еиҿкаара Абзанхара аиҳабы Нугзар Ашәба аоппозициатә еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа рпресс-конференциаҿы агәыҩбара аарԥшны дцәажәеит Нхыҵ Кавказынтәи Аԥсны еибашьуаз, иахьа аҳәынҭқарратә амчратә усбарҭақәа рҿы аус зуа рзанааҭтә дырра ахьынӡаҟоу инамадан. Убри адагьы арҭ ауаа дара рыԥсадгьыл аҿы ирымоу аҳаҭыр азы агәыҩбара ааирԥшит, азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Апартиа Аинар, Аԥсны жәлар ашәарҭа ду ианҭагылаз зыԥсҭазаара иамеигӡаз, урҭ рахьтә жәпаҩык ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рганахьала аполитикатәи аԥсҭазааратә ԥышәа ду змоу ауаҩы иҟынтәи ас еиԥш ацәажәара ҟалашьа змам акы акәны иахәаԥшуеит. Агәҭынчымра ду ҳазцәырнагоит ҳаиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы рылшамҭа, ҳауаажәлар рыҩныҵҟа ахәшьара еиҳа-еиҳа иахьыԥсыҽхо ҳәа азгәарҭоит Аинар алахәылацәа. Ареспубликатә политикатә партиа иаку Аԥсны агәҭынчымра аанарԥшуеит аполитикатә партиа Амцахара изаамҭанытәым аизара инадҳәаланы иҟалаз аҭагылазаашьазы. Ҳгәы иаанагоит апартиа Амцахара зыӡбахә рҳәаз амшхәаԥштә аҳәаақәа ирҭыҵны, даҽа шьаҿақәак рҟаҵара рҽазырымкыроуп ҳәа азгәаҭоуп апартиа иахьа иҟанаҵаз ааԥхьараҿы. Апартиа иаку Аԥсны алахәылацәа агәыӷра аадырԥшуеит аибашьра аветеранцәа еидызкыло аиҿкаара ҩаԥхьа иаадырԥшып ҳәа изыхәҭоу аполитикатә хдырреи аҳәынҭқарратә усқәа рыӡбараан аҭакԥхықәра ҳараки. Ашәҟәаҿы аполитикатә мчқәа зегьы рыҽдырҭынчырц ааԥхьара ҟаҵоуп, иара убасгьы иазгәаҭоуп иарбанзаалакгьы аполитикатә процесс мамзаргьы агәаанагарақәа реибыҳәара Аконституциа аҳәаақәа ирҭымҵуазароуп ҳәа. Ухатәи ҳапрограмма иалахәуп зхатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз гәыԥҩык. Урҭ Нугзар Ашәба ицәажәара инамадан ргәаанагара рҳәоит. Иара убас уаха ишиашоу ицо аефир иалахәхоит Аԥсны ауаажәларратә еиҿкаарақәеи апартиақәеи рхаҭарнакцәа, апарламент адепутатцәа. Урҭ иахьа атәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьа иалацәажәоит. Абарҭ зегьы шәрыхәаԥшырц шәылшоит уахатәи ажәабжьқәа рышьҭахь. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Иахьа ашьыжь асааҭ 7 рзеиԥш Гәдоуҭа ақалақь Кьарази Пушкини рымҩадуқәа реихдырҭаҿы ибылны ишгылаз рбеит автомашьына Мерседес. Уи аҩныҵҟа дышьны дхыбла-ҿыблааны дҭан амашьына зтәыз Гәдоуҭа ақалақь аҿы инхо 1993 шықәсазы ииз Заур Аҩӡба. Атәыла апрокуратура хада адырра злаҟанаҵо ала, ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы иԥшаауп иҭырҟьо автомат апатронақәа ԥшьба. Амашьына абылра зыхҟьаз ашьақәыргыларазы аусҭҵаара мҩаԥысуеит. Ауаҩшьра зыхҟьаз ҳәа еиуеиԥшым аверсиақәа аус рыдырулоит. Гәдоуҭа араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит астатиақәа ҩба рыла: ауаҩшьреи абџьар изакәанымкәа аныҟәгареи ахархәареи рзы. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Москва иҟоу Аԥснытәи ахәаахәҭра ахаҭарнакра анапхгара. Урҭ имҩаԥырго аусура абзоурала октиабр 8 инаркны 11-нӡа Москва еиҿкааз жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан Аԥснытәи аилакқәа 14 алахәын. Урҭ уаҟа аԥхьахәтәы ҭыԥқәа ааныркылеит. Олег Барцыц напхгара зиҭоз аделегациа рԥылараан аҳәынҭқарра ахада иҳәеит Аԥсны анапхгара Москва иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра аусура ахә ҳаракны ишыршьо. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит гәахәарыла ишидикылаз Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ацәыргақәҵаҿы аԥсуаа аглыхыҩцәа иӡырыргаз аалыҵқәа ироуз ахәшьара ҳаракы. Уи атәыла аӡыргараҿ лагала дууп ҳәагьы азиҳәеит. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Аԥсны аиҳабыра еснагь еиԥш иахьагьы ишазыхиоу ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа рҿы ацхыраара аҟаҵара. Честно говоря, рад тому, что у нас в последние годы выстраиваются такие работы, и мы представлены достаточно широко на этой выставке, и наши, те, кто едут туда, люди со своими, во всяком случае, товарами, продуктами, которые интересны для потребителя, получают такие высокие награды. И благодаря вам, тем, кто принимает участие в этих процессах, организовывает эту работу, всё это состоится таким образом, что наша страна ещё и ещё раз выглядит достойно. Ироуз адгыларазы иҭабуп иҳәеит Москва иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнак Олег Барцыц. Уи аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит ацәыргақәҵа аиҿкаашьеи амҩаԥысшьеи ртәы. Иазгәеиҭеит уи иалахәыз Аԥснытәи аилакқәа 15-гьы раалыҵқәа иреиҳау аҳамҭақәа ишырԥсахаз. Ари ацәыргақәҵа иабзоураны аимадара ҿыцқәа шьақәыргылоуп, аилакқәа рыбжьара аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵаҩуп. Этот форум проходил на новой площадке, и новое руководство Министерства сельского хозяйства поставило определённые критерии для участия в этом форуме. Наша сторона, абхазская сторона подошла с полной ответственностью к этому. Были развёрнуты две экспозиции в соответствии с самыми строгими требованиями, одна из которых рассказывала об инвестиционном потенциале Республики Абхазия, о возможностях в аграрной отрасли, а другая экспозиция непосредственно демонстрировала продукцию наших производителей. Забегая вперёд, хочу сказать, что главным результатом мы считаем интерес неподдельный, живой, который нарастает со стороны потребителей, со стороны представителей российских сетей, российского бизнес-сообщества. Если позволите, я хотел бы вам передать гран-при, которым награждено правительство Абхазии. Ну, какая красота. Спасибо. Третий раз. Спасибо. Аҳәынҭқарра ахада иҳәеит ари ацәыргақәҵа наҟ-наҟгьы аҽалархәра шахәҭоу, адҵагьы ҟаиҵеит ҽааны ицәырыргараны иҟоу аалыҵқәа уажәнатә ирызхәыцырц азы. На любой такой выставке, в любых мероприятиях, в которых будет Абхазия принимать участие, мы должны, во всяком случае, быть на самой высокой планке. Москва иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнакра аусзуҩцәа Рауль Ҳаџьымба агәра идыргеит дара ирылшо зегь шыҟарҵо Аԥсны ахьӡ аҳәаанырцә аӡыргаразы. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убасгьы аԥыза-министр Артур Амқәаб идикылеит жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан иалахәыз аилакқәа рнапхгаҩцәа. Аԥыза-министр урҭ иргаз аиааира рыдныҳәало иазгәеиҭеит ари ацәыргақәҵа иалахәыз аҳәынҭқаррақәа зегьы рыбжьара Аԥсны заҵәык шакәу иреиҳау аҳамҭа Гран-при иаԥсахаз. Аԥыза-министр аусҭкылаҩцәа агәра диргеит аҳәынҭқарра ахадара аҟынтә адгылареи ацхыраареи анаҩсгьы ишроуа азы. Хочу вас ещё раз поздравить с завершением выставки. Большой, хорошей, красивой. Думаю, что эта площадка, которая была рассчитана на то, что будет выставлена хорошая продукция, она будет иметь продолжение и обязательно поможет вам в расширении вашего бизнеса, увеличении поставок. Речь идёт, конечно, об организации спроса, а дальше уже вопросы ваши. Естественно, правительство поможет в расширении вашего бизнеса. Мы заинтересованы в этом. Артур Амқәаб аусҭкылаҩцәа рнапаҿы идиркит урҭ Жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа ишалахәыз зыршаҳаҭу адипломқәа. Ақәҿиарақәа рзеиӷьашьо агәрагара ааирԥшит урҭ Аԥсны мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы азҿлымҳара ду шроуа азы. Москва иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнакра аиҳабы Олег Барцыц аԥыза-министр Артур Амқәаби ақыҭанхамҩа министр Ҭемыр Ешбеи иҭабуп ҳәа реиҳәеит иҟарҵо адгыларазы. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа агемодиализ аҟәшазы еиҭа иаахәоуп хәарҭара злоу амыругақәа. Зҷаҷақәа аус рымуа ачымазаҩцәа рзы уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Иахьа Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа агемодиализ аҟәша даҭааит аԥыза-министр Артур Амқәаб. Ашьа ҳрыцқьоит, ҳҷаҷқәа ус ауӡом, иаангыланы иҟоуп рыҩбагьы уи. 5 шықәса ҵуеит Мадина Шогена лҷаҷақәа рыҩбагь аус рымуижьҭеи, лыԥсы зқәу акы акәны иҟоуп агемодиализ, даҽакала иԥсабаратәым аҷаҷа ҳәа изышьҭоу. Ҩышықәса анахь сныҟәон ҽаџьара, сымцар ада ԥсыхәа сымаӡамызт, Қарҭҟа сцон. Уажәы хышықәса, аԥшьбатәи ашықәс иҭоуп ара иҟаҳҵоижьҭеи. Уи исзеиӷьхеит цәгьала, ара иааигәаны сынхоит. Хышықәса ҵуеит Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы агемодиализ аҟәша аадыртижьҭеи. Ҳтәылеи Урыстәылатәи афирма Митаки ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инамаданы агемодиализ азы иҷыдоу амыругақәа, уи азы иахәҭоу ахәшәқәеи ааргоит афирма ахаҭарнакцәа. Уи ахәԥса ахахьы иагоит аҳәынҭқарра. Ачымазаҩцәа рзы ари апроцедура хәыда-ԥсадоуп. Иааидкылан иахьа ҳтәылаҿы 30-ҩык инарзынаԥшуа аҷаҷа чымазара змоу ашәҟәы иҭагалоуп. Урҭ мчыбжьык ахь хынтә иаауеит арахь ршьа дрыцқьаразы. Уаанӡа араҟа агемодиализ азы иҷыдоу хә-мыругак ыҟазҭгьы, иахьа аус руеит ааба. Ареспубликатә хәышәтәырҭа агемодиализ аҟәша аҳақьым хада Ирина Андреева лажәақәа рыла, уажәшьҭа ирыдыркылар рылшоит 40-ҩык инареиҳаны ачымазаҩцәа. Иахьа аԥыза-министр Артур Амқәаб ахәышәтәырҭа аҟәша даҭааны игәеиҭеит, ачымазаҩцәа дрыҿцәажәеит. Иара иазгәеиҭеит, ҳтәыла анапхгара ҳаԥхьаҟагьы агемодиализ аҟаҵара ахәԥса ахахьы ишаго. Ҳаицәажәан ҳауп, иаҳа еиҭа иаҳҭаххар, угь ҟарҵо. Уажәы зегь ҳархиеит, ҳнапы аҵаҳҩуеит. Ари мариаӡам, иҳаԥхьаӡар, 30-ҩык ауаа, иас процедура ԥнызқьи 200 мааҭ, аха уи аҳәынҭқарра еилышәкаауеит. Уаанӡагьы аҳәынҭқарра иҟанаҵон, ҳаргьы уи иаанаҳкыларц ҳгәы иҭаӡам, ҳуаажәлар роуп, чмазаҩуп, ҳрыцхраароуп. Зҷаҷақәа аус рымуа ачымазаҩцәа мышкы-бжьых мышкы агемодиализ ҟарҵалароуп. Урҭ ахәышәтәырҭа ҩныс ирзыҟалеит уҳәар алшоит. Аҳақьымцәа ирылшоит ачымазаҩ ихәшәтәра, аха уи азы иаҭахуп аус зуа аҷаҷа аԥшаара. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа идҵа инақәыршәан, ақалақь иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәа арыцқьаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Агәамсам арыцқьара анаҩсгьы араҟа ирбганы иқәыргалоит ибылны игылоу еиуеиԥшым ахыбрақәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿыԥшны ҳахәаԥшуазар, иаҳхысыз ашықәс азы Очамчыра ақалақь иаҭааз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара акыр еиҳан. Идыру усуп атурист иарбанызаалак аҭыԥ иадыԥхьаларазы аихадаратәқәоу азҵаарақәа ишреиуоу уи аҭыԥ ацқьареи арԥшӡареи. Очамчыра ақалақь атәы ҳҳәозар, амшын ацқьарада ауаҩы ибла хызкуа даара имаҷуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Очамчыра ақалақь аԥшаҳәаҿы игылаз ахыбрақәа рхыԥхьаӡара рацәан, араионтә газеҭ атипографиа, амаҭәа ӡәӡәарҭа, аҵааршәахь иҭрыжьуаз ахыбра уҳәа. Аибашьра аамҭазы арҭ ахыбрақәа зегьы рыблит. 20 шықәса иреиҳауп дара зегьы аҵлақәа рхылиаан игылоижьҭеи. Аԥсшьацәа рнаҩсгьы ари апроблема ргәы иҵхон ақалақь ауааԥсырагьы. Арҭ ахыбрақәа рбганы рықәгара ахарџь маҷымкәа ишаҭахугьы, ақалақь ацқьареи ахаҿра аиӷьтәреи ауааԥсыра ргәазыҳәарақәа иҳасаб рзуны араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иҟаиҵаз адҵала имҩаԥысуеит арҭ аусурақәа. Араион ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Аҳәба излеиҳәаз ала, анаҩс амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу апарк ахаҿра аиӷьтәразы аусурақәа азгәаҭоуп. Иахьа убри аусурақәа хацыркуп, ҳаԥхьа иааиуа акурорт амза ашықәс 16 азыҳәан абри ҳамшын аԥшаҳәаҿы, нас зегьы асасцәа иааиуа арахь ауп иахьымҩахыҵуа, аԥсшьара иааиуа. Абри ахаҿсахьа ҳаԥсахырц ҳгәы иҭоуп. Убри аԥҟара иақәыршәаны ҳара ишьҭаҳхыз азҵаара абри анагӡара ҳалагеит, абыржәы иахьатәи амш инаркны амшын агаҿа аиҭашьақәыргылара аусқәа хацыркуп. Ари, ҳәара аҭахума, аҳәынҭқарра аиҳабыра ҳацхраауеит, иазҿлымҳауп, араион ахада хаҭала дацклаԥшуеит, иара идҵалоуп абарҭ аусурақәа зегь шеиҿкаау. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Занааҭ бзиа избо ауаҩы, абас изуҳәар ҟалоит Тамшь ақыҭан инхо Гиви Занҭариа. Иара 40 шықәса аус иуеит аихамҩа ахырхарҭаҿы. Аибашьра еилгеижьҭеи Тамшьтәи адәыӷба анҿасырҭатә станциа амаҵ азиуеит. Иныҟәо адәыӷбақәа рхыԥхьаӡара зынӡа ишмаҷугьы, иара есышьыжь иусурҭа ҭыԥ аҿы дыҟоуп. Ус ҟаиҵон иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа раангьы. Иахьа иара ихыҵуеит 65 шықәса. Аныҳәа шимоугьы, аиубилиар бзиа иибо Тамшьтәи астанциахь деихоит. Имш-ира аҽны ҳҭыхратә гәыԥ идырныҳәаларц уахь имҩахыҵит. Есышьыжь асааҭ 8 рзы Тамшь ақыҭан инхо Гиви Занҭариа итранспорт дақәтәаны иусурахь иҿынеихоит. Абар 20 шықәса ҵуеит иара Тамшьтәи адәыӷба аанҿасырҭатә станциа аиҳабыс дыҟоуижьҭеи. Иара ари ақыҭаҿы диит, ара ашкол далгеит, ирратә маҵзура ихганы даныхынҳә ашьҭахь, дҭалоит Ихарецктәи аихамҩатә транспорттә техникум. Иҵара хыркәшан, 1975 шықәса рзы аусура далагоит Аҟәа аихамҩатә вокзал аҿы. Аибашьра иалагаанӡа адәыӷбаҿы мҩаԥгаҩыс дыҟан. Аибашьра ашьҭахь иқыҭа гәакьаҿ астанциа аиҳабыс аусура далагоит. Убри инаркны иахьа уажәраанӡа Гиви Занҭариа астанциа дахылаԥшуеит. Дежурный, станция Тамыш говорит. Дежурный. Будет сегодня какой-нибудь поезд туда, до Сухуми? Ахы мацара царгьы, асостав ахы мацара ицаргьы, порожняком ицаргьы, азапись ҟасҵоит ианцаз, ианықәҵыз, астанциаҿы ишцаз. Нас сара Драндаагьы ыҟоуп, адежурный сизасуеит, Дранда са дысзасуеит, Очамчыра са дысзасуеит, исҭаххар сара диспетчергьы сизасуеит, ҳамоуп, централизованный диспетчер ҳамоуп, икәаԥсыз ус ауеит, зегьы еиҿкаауп. Уи еиҿкаауп, ус уҳәаргьы узоума, аихамҩа ишалшало аусура иаҿуп. Зегь реиҳа иуадаҩын аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа раан, иҳәоит Гиви Занҭариа. Усҟан иуалафахәы зынӡа имаҷын, аха иара игәы каижьуамызт. Иара ибзоуроуп иахьа астанциа еиқәханы иахьыҟоу. Ицқьоуп, ишәуп, еилыргоуп. Убла ргәырӷьаратәы ашәҭқәа еиҭаҳаны имоуп. Дазгәдун, иаҳирбон 20 шықәса раԥхьа еиҭеиҳаз амышмалаҵла. Краскақәак ахьысшьҭагеит, хәыҷык иаасырԥшӡеит. Занавескақәак насҳаит, нас атрафарет хәыҷык исырҽеит. Седро, џьара арахь ак срыцқьоит, шәҭқәак еиҭасҳауеит, аҟәардәқәагьы зегь сырҽеиуеит, уи дааир дахьтәоу ыҟоуп, ара адәахьы иҟоуп, анахь иҟоуп. Избан аригьы умҳәан, ианакәзаалак ари анкьа пассажир станциан, ари ара уааиуан, уаатәон, ари даара ари авокзал, аиаша уҭахыҵәҟьазар, аисториа ӷәӷәамоуп. Ҳара Тамшьаа ианакәзаалакгьы аихамҩа ҳазааигәоуп. Уи ауп аихамҩа бзиа изаабо. Астанциа ахаҭа аргылан 1959 шықәса рзы, уи аамышьҭахь знызаҵәык ахыбра рыԥсаххьеит. Иахьазы ахыбақәа кылсуеит, иԥсахтәуп. Егьыс ахыбра иӷәӷәаҟацаӡа иҟоуп, аҽа 100 шықәсагьы ицоит. Изласылшоз ала, ахыб қәысҵеит, аха уи ахәаӡом, еиҭеиҳәоит Гиви. Мышкыбжьах ианцо ыҟоуп, аиҳарак, избан грузовой вагонқәа почти уажәы есымша иаауеит, 40 вагон иҵамҟа есымша иаауеит, Очамчыраҟа ицоит. Нас џьара промежуток аныҟоу ыҟоуп, аха зегь акоуп, уахынла инаауагьы ыҟоуп даже грузовойқәа. Аус ыҟоуп уажәы, аиаша уасҳәап, апассажирцәа тәоуп, мамзар егьырахь зегьы, аус ауаҩы хәыҷык сигнал быжьқәак ԥхьан, угәы еигәырӷьоит, егьиуеит, аихамҩа хәыҷык аԥсы шҭоу убартә иҟоуп уажәшьҭа нас. Иааизакны сынтәа 40 шықәса ҵуеит Гиви Занҭариа аус иуеижьҭеи. Ари ахырхарҭала азанааҭ аналихуаз иаб уи мап ацәимКит, иагьиабжьеигеит иарбан занааҭзаалак аҭакԥхықәра шаҭаху. Уи абжьгара дықәныҟәоит иахьа уажәраанӡагьы. Досу иара изанааҭ бзиа ибаны аус иур, иара аус ахьиуа зегь бзиахоит. Сзашьҭоу ҳәа аусура узанааҭ аҿы хәарҭаӡам. Сара уи сытәым, са исымам. Гиви Занҭариа аҭаацәара далалеит 1975 шықәса рзы, убри аахыс иԥшәмаԥҳәыс Алла Кациаԥҳа дырӷьажәҩаны дивагылоуп. Дара ҩыџьа арԥарцәа рааӡон, аха аибашьра ашьҭахь аҽыбӷаҟазара бзиа избоз рыҷкәын аиҵбы Демур 17 шықәса шихыҵуаз машәырла дҭахоит. Уи атәы аҳәара рцәуадаҩуп аҭаацәа. Ргәы ҟазҵо ҳәа ирымоу аԥсшьара мшқәа раан ирзаауа рыҷкәын аиҳабы ихшара роуп. Аҳәынҭқарра амаҵ ахьазиуа инаваргыланы аԥсуа хаҵа ақыҭа аусқәагьы бзиа ибоит, уи адагьы ԥсыхәа сымам, иҳәоит иара. Аџьықәреи лаҵаны исымоуп, арахь ашәырқәа схылаԥшуеит, ашәырқәа сымоуп, амандарина сымоуп, алимон сымоуп, акиви сымоуп, афеихәа, зегь хкыс иоуа зегьы атамеи инаркыз зегьы еиҭаҳаны исымоуп, сырхылаԥшуеит, бзиа избоит. Иахьа Гиви Занҭариа ихыҵит 65 шықәса. Имшира аҽынгьы иара аусурахь дыццакы-ццакуеит. Иара ихы дақәиҭуп, аӡәгьы ихылаԥшра ииҭом, ихатәы ныҳәа аҽны аҩнгьы даагылар алшон, аха азанааҭ ахь имоу абзиабара аусурахь ихоит. Иара аибашьра ашьҭахь иҵаԥжәаз арҭҟәацга изшьапык имнахит, аха убас шакәугьы, иқәра шмаҷымгьы аусура аансыжьыр сеицәахоит, иҳәоит иара. Макьана Иакоп сгәы зыблуеит, аихамҩа ду иаалаабап. Аихамҩа касыжьҵәҟьар иаҳа сеицәахар ҳәа сшәоит еиҳарак, макьаназы сеихалароуп. Акызаҵәык дзызхьаауа имаҵуратә ҭыԥ аанижьыр, уи имаздо дарбану? Иҭахым акыр шықәса иааԥсара зду астанциа ахылаԥшрада иаанхарц, иахьа уажәраанӡа ибзоурала еиқәханы иааиуа еилаҳарц. Абас ауп ишыҟоу Гиви Занҭариа изанааҭ абзиабара аҭоурых. Иара иԥсҭазаара зегьы ихатә усқәа дшырзыҟаз еиԥш ауп иусурагьы ламысла дшазыҟаз. Убри азоуп Тамшьтәи аанҿасырҭа егьырҭ аиԥш зеиԥшу астанциақәа ирыламҩашьо ахатә хаҿы замоу. Есма Џьыкырԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәача имҩаԥысит Урыстәыла зегьтәи акультуреи аҭоурыхтә ҭынхеи рыхьчара знапы алаку аусбарҭақәа зегьы 14-тәи реизара ду. Уи аусура далахәын акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа иколлега Владимир Цветнов иҟынтә иоуз ааԥхьарала. Аизара иалахәын 300-ҩык рҟынӡа алахәылацәа. Баҭал Кобахьиа аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит. Аизара апрограммала иарбан еиуеиԥшым астолгьежьқәа рымҩаԥгара. Излацәажәоз атемақәа рыбжьара иҟан акультуратә ҭынха ахьчара иаҿу аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи ари азҵаараҿ русеицура. Баҭал Кобахьиа иазгәеиҭеит уи шхымԥадатәу Аԥсны аҵыхәтәантәи аамҭазы ишырацәахаз ауаажәларратә еиҿкаарақәа рҟынтә аинициативақәа. Аҳәынҭқарреи ауаажәлари рымч еидыркылар, Аԥсны иамоу иуникалтәу акультуратә ҭынха ахьчара алшахоит ҳәа иԥхьаӡоит Баҭал Кобахьиа. Сынтәа ҳара ҳпрезидент, ҳара ҳаицәажәан, Рауль Џьумкович аҳәынҭқарратәи программа ҟаҳҵеит, аҭоурых абаҟақәа рзыҳәан асиагьы ҟаҳҵоит сынтәа, насгьы амероприатиақәа рацәаны имҩаԥаҳгоит. Шыздыруа еиԥш, уажәы ашықәс ҿыц анааиуа, маи, апрель азыҳәан имҩаԥаҳгар ҳҭахуп аконференциа ахьчара иазкны. Иҭыҵит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу ажурнал «Алашара» аредактор хада, апоет Анатоли Лагәлаа ирҿиара иазку астатиақәеи ақәгыларақәеи реизга «Абаҩхатәра иаша ашьаҭа». Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы апоет изкны ирыҩхьоу ргәаанагарақәеи ркритикатә статиақәеи рыдныҳәаларақәеи уи ашәҟәы ианылеит Баграт Шьынқәба, Алықьса Џьонуа, Алықьса Гогәуа, Џьума Аҳәба, Мушьни Миқаиа, Таиф Аџьба, Владимир Аҵнаиа, Риеса Рион Ҭаркьыл, Руслан Қапба, Зураб Џьапуа, Рауль Лашәриа, Даур Наҷҟьебиа, Шоҭа Салаҟаиа, Сергеи Зыхәба, Терент Ҷаниа, Валентин Кәаӷәаниа, Сергеи Агындиа, убас егьырҭгьы. Ашәҟәы аԥхьажәа ацынхәраҿы ҳаԥхьоит Анатоли Лагәлаа раԥхьатәи ишәҟәы «Урҭ аблақәа». Анҭыҵ инаркны деицгәарҭеит ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа, ҳаԥхьаҩцәа. Уи ипоезиатәи ипрозатәи шәҟәқәа хыԥхьаӡарала 14 шәҟәы ҭыҵхьеит, димоуп иара деилызкаауа есымша изыԥшу аԥхьаҩ. Ас еиԥш ашәҟәы апоет ирҿиара аилкааразы, уи ибаҩхатәра инагӡаны агәылаԥшразы хымԥада аԥхьаҩ ҩызара изнауеит. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа ԥха. Маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ԥхара ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥша еизадоуп, секундк ала аласра 5-8 метр. Амчыбжь аҩбатәи азбжазы аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 11 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 10 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Лаҭа иахьаҵанакуа уахынла 10 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа, Пицунда уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа аҳауатә лашәақәа рыда. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 15, ҽынла 25 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ишәзеиӷьасшьоит аманшәалареи агәалаҟазаара бзиеи. Ҳаибабоит уаҵәы. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.